Monga mbiri tikutsatira bwino kuti siku lalero pa 19 Oktoba 2025 kuna ndithu mwambo kutseka mwambo ndithu umene umaziwa kuti mulakhowa lomwe mwambo wachikhalidwe ndithu cha mtundu wa chiromwe umene umachitika ndithu chakumulanje uko amati kwachonde kumeneko. Ndipo mwambo umenewo kuna ndithu mtsogoleri wa dziko la Malawi Profesa Arthur Peter Mutharika ndi magulu osiyanasiyana amabizinesi ndi ena otero mitundu yosiyanasiyana inali ndithu kumeneko. Ndipo mwambo umenewo mtsogoleri wa dziko la Profesa Arthur Peter Mutharika ayankhulapo ndithu mfundo zambiri kuphatikizapo ndithu nkhani yokhuzana ndi chakudya chimene chogulidwa ku Zambia makakuti ndithu amalozedwa chala ndi alimena ndithu mdziko la Malawi ndiwo ndithu apereka mayankho makapotengera ndi mmene amayankhulira alimi amenewo. Ndi tisanapite ndithu ndi nkhani yathuyi tati tionere zimene wayankhula mtsogoleri ameneyi kumapeto ndithu tipite ndi nkhani yathu. Moseiwa Miano no seiwa lero ndilosangala kwambiri choyamba nipeleke ulemu kwa salutation paper somewhere there. Choyamba nipeleke ulemu kwa a first lady. I was so used to saying former first lady, but now I think she's a former first lady. Sangala kwambiri kuliposakira pano Njara ita chifukwa tikugula 200,000 metric tons to Zambia. A Minister of Agriculture and my official owner natuma ku Zambia zulo ayankhwana agwira zonse za ntengo za transport zonse zagwirizana posachedwa pa chimanga chiyamba kubwera kuno komene ndi disappointed kuti anthu ena mafarmers amu Malawi ayamba kudandaula kuti chifukwa chanyi mukugula chimanga ku Zambia pamene kuno chimanga chili kuno ku Malawi. Koma chimanga chimene amachibisa all this time amabisa chimanga anthu khala Njara amabisa kuti mtengo wa chimanga ukwere. Ndiye sopano ataona kuita ula chimanga kwina kwache ndakuna kuti atala kwa ife tikagula chimanga chimene sinakudziwa kuti muno munali chimanga chimene kubisa. Anzanga Malawi, sometimes let's try to be patriotic, eh? Tisabamuganiza kwacha nthawi yonse yayi makobi nthawi zina tiziganizira anthu anu. I think for somebody to accuse me of ordering maize from outside when there was maize here and they had it, the highest form of utter nonsense. Says Menezo. Choncho zachimanga. So this time mkamali pelekeza kumati Njara adali ndikuuza kuti Njara itaposa chwera pa apera next week. Ine ndikaongeza zimachilika ndipo ndikachita zimaonjezedwa. So I do what I promise and I promise what I do. Chachwi ndosanga kwambiri kubwera kuno kumambo kuno ndi thokoze abalanga kuno ku
Rome belt. Chama voto mesmo mnanipasa. Mnanipasa mavoto ambili. Ndikuizima kwa ambili mupitilize zimenezo. Komanso nithokoze mitundu yonse Malawi, maligino onse ifo. Kanda Rome, kaya Sena, kaya Yao, Atumbuka, kanda Ngone, kanda Atonga, kaya Alambia, onse achewa, onse anandibonane kupanda kisango, onse anabonane. Onje nifamuze kuti ine sinasankhidwa ndi mtundu umodzi ayi. Nasankhidwa ndi mitundu yonse muno Malawi. Choncho ineyo ndithandiza mitundu yonse mosasankha to the extent that I'm able to do so. Behind my back, ndikumva zimene zikuyankhulidwa munipase mpata pang'ono mundiyesese kukonza dziko lino. Tinachita inherit a very difficult situation. Inu muli kunja simukuziwa how bad things are. Having been inside for 2 weeks, ndikuzwa how bad things are. Things are very, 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 very bad. Extremely bad. Then we remember one day, when the pastor support, like they demand so much from me at this point, because I don't have the capacity to give things to everybody, nor do I have the capacity to give a job to everybody at this particular point, because the job list is very limited. So bear with me. I'm doing my best, and I'll try to be fair to everybody, as I always do. So this is Mary. Wachitisa school, Lake Primary School, zikaza ulele. Koma. Sirifuna kujoma ku school, kukawa kachaso, osabila ku school wayi. Mukateo, titana. And I mean it. Komanso makolo, my fees can outlet by the excuse kunilebe school fee. In the Gadapeza Pamuzbena Paje, Pai Makolo, Kwamwana, Aksel Bao, Sabre school, you would be so good on me. I want discipline in this country. Without discipline, zikono singabele pasogolo. Komanso without education, zikono sibila pasogolo ayi. Chanjo tonse ligwizane, tula kusukuru, apunzisinso, mesese kwa mbili. Next time, sinifuna kuli pa MSc kupambanantu 55% ndumanya dira. DBB oye, I'm sorry.
Mulakoye. It's in the blood. It's in the blood, the DVP. As I say, Shinifra Kujoma, we are going to repeat about Sogo, Church of Onse, as men of Kuti Manyazi, you know, we are going to repeat about Sogo. The men of the Fora Gambi, the men of Jidike, Kuti, God is kind of winner. Chabwino tamva pamene womene akuyankhulira msogolera ameneyi akuti notu iye amakwanilisa zimene analonjeza. Zimene amalonjeza ndi zimene ndithu amatha kukwanilisa. Ma issues a Njara ndero wafotokozera pamenepo mwachimvekera zimvekera bwinobwino kuti ndithu amene akhala history imene akuyankhulira pamenepo. Wayamikiranso ndithu mitundu yonse imene inamuvotera dziko la Malawi. Mitundu ndithu imene ili mu dziko la Malawi ndayakunena pamene kuti ndithu anavotedwa ndi wina aliyense ngakhale kuti sangakwanilise maka ndithu kupezera wina aliyense zimene amasowa koma angolimbikitsa anthu pamenepo kuti akhale ndithu olimbikira pa zinthu zimene zamachita ndi cholinga zabwezerese kenakake ndithu kuti moyo wawo uzikhala kupitirira koma kulonjeza ndithu kuti ayesesa kusintha zinthu zina ndi zina mene amakhala ndithu akuyankhulira. Kani ya skulu ndimene ndithu tayimvera pamenepo akukamba ndithu kuti kuyamba January ndi pamene ndithu kukhale kusintha ana ndi kuti azipita ndithu skulu yaulere monga amene ankalonjezera mu kampeni imene ankapanga ngakhale ndithu ena amakhala akuyankhula zambiri kuseriku maka kuna zoti msogolera amene anangolonjeza komano zikukanika kuti zinthu zimenezo zikwanisidwe ndi apa ndithu abwera kuzasemekeza kuti zinthu zimenezo ndi kuti azikwanisa ndithu maka mu chaka cha mawachi. Mwendinde manga pankhani imeneyi ngati maganizo amene alipo mutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sewaliwo panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Mala News 8 ndiyo kuti nkhani zambiri zimachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.